Í næsta þætti af Hljómskálanum rætt við Björn Jörund Friðbjörnsson sjálfsbjargarviðleitni popparans. Þannig að ég ákvað að gera eina plötu á ensku. Gaman að eiga eina á ensku. Og ætlaði líka í leiðinni náttúrulega að selja nótum allan heim. Og þær Ragga Gísla og Leiló sjóða saman nýtt lag fyrir þáttinn. Áður en yfir líkur ná þeir Raggi Bjarna og Megas loks saman. Þetta eru gamla minningar. Fyrir alla muni ekki missa Hljómskálanum á fimmtudögum hér á RÚV. Ekki missa Hljómskálanum. Þú búin að borga fyrir það.